Ibisa say abayiwa just 15 years unyindru baby a was starting na wo yes wudi sebi nkwase asem say media house ti mi be catch so munya se ma bodam unyindru baby a Ghana studio mu de wo anu esi wo ho so na wonim say sebi wa wie ya amana anase wuwu amana na wutu my addition mama kwaba ediba attention TV so mo amu PSC na natili na ene maji mekunya kese e attention TV so radio and TV presenter e baba ante se made in den o attention TV so sana media insem no edi eguho se kuha edi amamo de bia me catch me say me de ensem atese e social media eni de ekoso wo ye man Ghana no nke se metebere na me de abegu e attention TV so na me do som e ye me man Ghana ene de ensem be na se egu apaso asabi me no ye ba bedi e ho enkoman kasankasa na emu odin ene de na egu apaso asabi me no bedi ho community ano e ye din yie pa e ye me ana na metebere ensem bi e de ebre mo attention TV so obekasa na tele sembe na otebile se na mtebile na no ohye na no modu na ye oja ne mu ohye pa oni ye 15 years old girl aye so ni abrantie bi omo hyehye ho kakra adechien ne ye da sorry ya yes abrantie ya bodam abrantie ne no obi wede na mo abodam ekoye Ghana ye kasaye na tele mbebie ensem so wa ha edi maamo ene ye san koda sorry ya san so ate asem fofura san so afasa issue we ehu ede na yete ede fa issue we ehu eya university esi nani eku amobruhu efo ho ejanka ebedi ediebe university number na edi ehimo screen na sesa no mepa chow peke university number no watawe a washa wompe ompabo a washa wompe obi bia wompe no wo de satare kra watompo na chese enkowa oye ofre university na se wuntimi mpom fama na bebia wo bia university e ba bagina ode aso eye mobruhunfo sa ye aduane obi bia university se ofre na obeba opra no na waba bejene fefefe na se ma me ndo su konkoma sem ya nche se na migusu ede pugu ho ede mamu se sebi ehura che se twa se obi anu anya me pugu ho ede ama eye me man Ghana ni ensem ne de ababa we se ne oni babranti wo hoi ene yekoda sorry ensem foforo asanso ababe twa gu se ababa we kura timi ka kire ye se boyi ontimi enjoy ne ho de biara da because oni na che boy na kire no do mu den ankasa na sebi se omo te won nje sai se omo eda omo ho dida kakra nse mpema agro ne na kepa kaptimi nse omo ye na emu odin nse ge ne wo ho a na chese o ka gay boy nti ontimi enjoy eye boy no so wabodam dia ondo ontimi enjoy no otimi kofa boy na wadware ni nyina no no ma Natalia she odi o ma Natalia sha wo so ade be china tare na san so aye basa didim boy na busuafo kwa no munim bebia ye boy ne egon si gay ya ne ko chinye e na chese omhu bebia boy ne ewo no de ne bre na busuafo ne okoto se omudi odo ne emu odze na nkasa ena na baba wo ye 15 years nye se odio ye ne abrantie ne ye de be edi ene edidim biem yesanso krampo ete se chese ge ne kra busuafo kra ba mu ma ge ne bra ebe kasa asade na ninu ya ba ma no eye no eye risk anu den because oba no ba ma no betimi ekum because utu amana nti amana we ya utu egu ne bodamfo etimi kwatwe mpena ma ne bodamfo de obetima afade kra na ode ahwe utrim ode ade ne hwe utrim anti se sebi wewu nti wamana ena wutu gay so onye debe onti ase da edidima ne ne yesanso beda sorry ye bi ma yesi boy na ye de be omodam
chese ni omu ye ni nyina we si wa bodam ene ma bodam ene mintimi njae no ene enyeje so de jijimi ya according to girl no njiso na jijimi no jijimi so ene me fo ba ma bi da te se boyi da nti makoma muka se mi njae na mabusuafo mewu ma hyemo mewu ene yeda sorry ya na natili me catch ye ma hwefo ene matiefo nyina wa attention TV so se girl no asem no de beto abontin na oboa guy no omo dam che say media house bia che say omo pese omo trendy omo pese omo gi edin na che say omo ko share sa abaiwe any beeman kutupa emom ka so ene mo me acte enche Ghana fo nche say Ghana fo hu say why de be wa bodam nte sasema eye de be da ho na me bisa say abaiwa che say 15 years unyi ndru baby a wa starting na wo yesa wudi sebi nkwase asem say media house ti mi be ka kire say munya se ma bodam unyi ndru baby a Ghana studio mu de wo mo anu esi wo hu so na wonim say sebi wa wie ya mana anase wuwu amana na wutu how the whole area si nyina be hwe e social media picture ba ene obema nko ahye bodam atale no mo twetwetwetwe mu mi akra be comment ne ko bi e de comment ba bi say mad person ene otimi kai si oba we me ne hye ho no ene ona na me penent metimi aben ono ana I read the comment here and I remember Parasem obi the comment ba me read this am be say a lot of questions about it and I'm to me read the chire ye ma hwefo ni matiefo nti say wo oba abaiwa wasi so apese oba obra pese oba obra du anim ene oba ma mumie no mutimi come to ma ba no e ma so call media house nso so ni sebi omo so so gimifo mu nim nyansa bi omotim na nkwala mienu opese ombo mbra na mutimi ne nkwala ni so na mo ye o say Ghana ne yekoya ne ye baaye Ghana you're just in the name of trend mo pese media house mo trendy na mo gidi na wunuma pa no ebe ma se wo ye ejuma baby a wo hye asase ase o wo hye tokuro mu se ye aduane na wo tomu se bibi a wo ye o wunuma pa no e de wo be de wo be ko asemu che se mabufu na na tili ma so we nsama make catch the media house na omo de baba wane abrante ni mienu ye de be efa so no na sa nkola 15 years crampo no you are mature enough so what do you make mature bibi koye say me pacho mi ntimi nya de be enya na say mumienu nyina no mu wabusia obema wabusia obanso wabusia bi ama we ma be catch him say menye so akosua ama kwaku ma monkoye because monkoye say bia na sabi mo ton mo crampo e de ama de be wi fine mo pese mo training de but mo pese mo training betima package mu hu yi a training no mo am betima de be e de aye mo me fa we nyina nye futuo ade e ma ye nyina ya brap madam ase se mo jembre na mo hwe mo am PSC na natile e wo attention TV so makram da se ne yesan e be share